Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 18 tarík, 2025. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Rifuzi kemfot hún haraba goródde gundha ókkolor hañsé ekkán húciyari diya zar. Tuáñra loribá, moribá, é hálotor mazé ehón tuáñra asó. Añdá maincór nozol, anaçi maincór nosol. Ziín tuáñrar dolor namor mazé hún haraba gorór. Tuáñrar uzu koume sai táikke, ar Bangladecór hókumote ó tuáñrar uzu nozor di sai táikke. Tuáñra ze maincé dolor namor mazé gundagiri gorór, tuáñra tók de koum basaibá, tuáñrar gagán basai faro nosó. 16 taríkor din kemp 14 Hákimfara, bolok E3 ttu Hárun hoóde hítare ARSA ye maijjé de yían Bangladecór hóbori hagos The Daily Star or mazé leikké. Yar baade Ukiya thanar OC Muhammod Arif Hósen hoóde híbaye yó Hárunore ARSA ye maijjé de híyan rifutar ólore boyan diyé. Héndilla óile Hárunore hone maijjé de híyan kiliyar ói giyói. Yar baade aiyó, lengdha manúic uggúaye hoódde Hárunore ARSA ye maijjé de noó, añára fablik óle maijjé de. E Hárune e lengdha itar át háçi félai de hotállai fablik ókkole miliyóre Hárunore mari félaiye buli hoiyé. Ruáingga ólor mansikta hondilla hóraf só. E lengdha itare zodi se Hárune át háçi félaiye en hoilé, e kanun hoçé giyé goi? Aiccá, kanunot nofaré de eri, Hárunore yó át théng háçi do. Kintu jane maribállai tuáñre hók hone diyé? E át sára manúic ite Hárunore keéngorí maribó? Yíantu buzá zadde, e ARSA Alikin hoóde híine fisóttu baádur kuwalai, muúntu noóile beçiyain hodún neelai dibó, ar noóito gele gurafuain hodún neelai dibó, ar noóito gele endilla lengdha hodún neelai dibó. Nize hosúrottu basibállai endilla hodún maincóre dhál banai zadde tará boinné lóti. Tuáñra hás gorí kemp 14 r adde 15 r manúic ókkole, fablik ókkole Alikin hoóde híinore zaga di raikkó. Kemp 14 adde kemp 15 hoóde híin ehón Alikin tákibar ekkán están boinné. Ar híyantu tái manúic ókkol kotol gorér. Ze maincé tuáñra ARSA Alikinore sáhara di raikkó, tuáñra yó asami. Tuáñra e hotá yían kéyal goijjó né? 16 taríkor din ARSA ye manúic kún goijjé, tarfor din zaiyóre ó Bangladecór dháhar uore asé de Moimonsing hoóde héttu 10 tolar mazé eéc gorédde héttun refe zaiyóne ARSAr manúic sair zonoré gereftar goijjé. E sair zon gereftar goijjé de héçe Ataulla adde Moloi Mustak asé de híyan ókkol neeli aiyér. Kintu ARSAr manúic sair zon dóijje hoódde héttu dui zon maincór fothóre zahér goillé yó ar dui zon maincór fothó aijjó zahér nogoré. Yíantu buzá zadde e sair zon dóra háiye de héçe ar dui zon ziínor fothó zahér nogorér, íin Ataulla adde Moloi Mustak dóra háiye de híyan. Tuáñra Alikin goillé goró, ARSA goillé goró, ARSO goillé goró, yá ar honó oinno gurúf goillé goró, ze gurúf goríba goró, tuáñra zodi se manúic kúni gorór en hoilé, tarfor din tuáñrar uore ekcon aibó. Tuáñrare Bangladecór sórkare sistemor bútore aní félaiyé. Loribá mone goródde eri, lekin loribá moribá. Ataullar manúic hoçé hoçé asé de híyan Bangladecór hókumotottún zana asé. Dháhar uore Moimonsingor mazé 10 tola bildingor uore eéc gorédde héttu zaiyóre ARSAr manúicoré dóri félaiyé en hoilé aró ARSAr manúic ókkol hoçé asé de híyan Bangladecór hókumote nozané de né? Ó hana Ruáingga ókkol, tuáñra sinta gorí soó. Tuáñra Malaysiattún, Saudi Arobottún, Amerikattún thiañ doódde dec azad goríbolla. Tuáñra thiañ híin loiyóre ói dháhar uore 10 tola bildingor uore zaiyóre eéc gorér goi de ARSAr maincé. 8-9 bosór ói giyé de, aijjó ARSA ye ek korá zobin kobza gorí faijjé né? ARSO ye kobza gorí faijjé né? Tuáñra thiañ haré doódde? Laásottún gurúf gorér hoódde híinor neta ókkole Ruáinggar namor uore thiañ fade híin tarár zeb bóri baade Ruáinggar noujuwan ókkolore, Ruáinggar noujuwan ókkolor janoré behazor zagar mazé hóti gorí félar. Ruáinggar mustakbeloré hóti gorí félar. Ruáinggar lidhar ókkoloré fúrai félar. Ruáinggare añdá banai félai félar. Laásottún e Ruáingga ólore Mog bagir andháre Arkanot zaibolla buli hálot banai di félaiyé. Yíantu Bangladec rifuzi kemor mazé sóforot aiccé dé UNor Secretary General Antonio Guterres Bangladecóttun zaibar age Dhákar mazé uggúa press conference goijjé. E press conference íbar mazé Mog bagi ólor loi hotá hoibó buli boyan diyé. Zodi cé Mog bagiye kélaiyóre Ruáingga ókkolóre tarár andháror mazé loizar én hoilé Ruáinggar hálot ki óibo yían tuáñra buzí faijjó ná. Iín bekkún E hálotor mazé foóñsai diyé dé, iín bekkún Ruáingar hátiyar dóijje dé dai ókkol, dol ókkol, dolor neta ókkole goijjé dé iín. Mog bagiye zodi cé Arkan raijjor cóororé kobza goríyoré UN or sekretari jenareloré foijjonto tarálloi hotá hoibálla hálot banai faijjé yián hoilé, azi añára Ruáinga ókkole añárar zagaré añára kobza gorí, añárar zagaré añára azad goríyoré zaibálla mouka ká gorí nofarí. Tokdir yián goríyum, ek mút Ruáingar bútore ek cótto hátiyaror dhái boniyóre beggún bák bák ói giyé goi. Ezzon loi ezzon maramari, ezzon loi ezzon dóradóri, ezzon loi ezzon haçahaçi, ezzon loi ezzon recáreci, endilla gorí de iín tuáñra Ruáingar duccon né náki Ruáingar dustó? Tuáñrar hál hál iyór loi milai sailé tuáñra Ruáingar duccon, tuáñra zibonor mazé Ruáingar beétor gorí nofaribá. Ótolla Allar waste tuáñrattún Ruáingallai hátiyar dóra noforibó, Ruáingallai kissú gorá noforibó. Tuáñrar bou fuain loi tuáñra sologói. Tuáñrare honó hátiyar dóro bóli hoiyóne Ruáingaye mojbur goijjé dé yián no. Tuáñrare húciyari diya zar. Tuáñra manúic kúni goríba, tuáñra musibotot foribá.